1995 аз. Гуырдзыстон ӕргом хӕстмӕ рахызт Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм январмӕ ӕхсӕвыгон горӕт бацахстой ӕмӕ горӕты цӕрджытыл кодтой тыхӕвзарӕн. Тугкалд ӕруромыны тыххӕй Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Совет ӕрсидт Гуырдзыстонмӕ, цӕмӕй сӕ хӕстонты акӕной Ирыстоны хуссар хайӕ. Гуырдзыстоны мидӕггагон хъуыддӕгты хайад кӕй исынц, уый тыххӕй 1995 азы фарастӕм январы Гуырдзыстоны Уӕлдӕр Советы сессийы Звиад Гамсахурдиа йӕ раныхасы ӕрсидт ӕргом хӕстмӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ. Сӕ бӕстӕйы депутаттӕй ӕрдомдта, цӕмӕй Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советты бардзырд ма сӕххӕст кӕной. Ӕрсидт ма гуырдзиаг адӕммӕ дӕр, цӕмӕй Гуырдзыстоны зӕххытӕ бахъахъхъӕной ирон ӕмӕ уырыссаг агрессортӕй. Бонӕй-бонмӕ карздӕр кодта Гуырдзыстоны архайд. Апрелы сабитӕ верттӕхджыты фӕрцы эвакуацигонд ӕрцыдысты Цхинвалӕй. Ирыстон Хуссар хайы цӕрыны фадӕттӕ бынтондӕр нал уыд. Цымӕ ирон адӕм сӕ уавӕрыл сразы уыдаиккой ӕви дзы фӕзындаид дуджы хъайтартӕ? Зарӕг ӕмӕ хӕст. Фыццаг бакастӕй сын иумиагӕй ницы ис. Фӕлӕ историйӕ куыд зыны, афтӕмӕй сты ӕнгом баст. Кӕцыфӕнды стыр хӕстмӕ дӕр хӕстонты фӕндараст кодтой зарӕгимӕ. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азты фронты раззаг хахмӕ ӕрвыст цыдысты зарӕггӕнджытӕ. Хӕцынмӕ нӕ, фӕлӕ зарынмӕ, цӕмӕй сӕ патриотикон зарджыты фӕрцы дывӕр кодтаиккой хӕстонты тых. Алы рӕстӕгӕн йӕхи домӕнтӕ ис, алы рӕстӕгӕн ис йӕ хъайтартӕ. Мӕ уыцы рӕстӕг уыди Ирыстонӕн зын, мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивады чидӕриддӕр кусы, уыдонӕн сӕ зӕрдӕйы райгуырын байдайы. Дӕ алыварс цы митӕ сӕ мӕ куыд сты уыцы митӕ, мӕ сӕй ныхмӕ сты, мӕ кӕй ныхмӕ сты, уыцы хъуыдыты мидӕг адӕймаг бадын байдайы ӕмӕ стӕй рсӕн байдайы схъуыды, зӕгъын хъӕуы адӕмӕн исты ныхас, зӕгъын хъӕуы лӕппутӕн хъуысы зарӕг. Алы дуджы дӕр знагимӕ тохы сӕйраг хотых вӕййы зарӕг. Патриотикон зарӕджы тых лӕууы хорз хӕстонтӕ ӕмрӕнхъ. Уӕдӕ абон нӕ проект Хъайтары сӕйраг архайӕг дӕр зарӕг у. Зарӕг ирӕттӕ размӕ. Ацы зарӕг нӕ адӕмы историон дуджы ссис хӕстон гимн. Чиоталан Парпат мӕ сыхаг уыди. Мӕ мӕ иу ӕхсӕвы хабӕртты фӕстӕ йӕ отрядимӕ мӕ мӕ ӕрбаппӕрстой сӕхи уыцы фӕлладӕй, уыцы мигӕнӕнтимӕ, Мӕ сын гыццыл фынг авӕрдтам, мӕ афтӕ сын сӕ удынчой ӕнцондӕр кодтам зарджытӕй. Мӕ мын иу хатт афтӕ, эх, иу ахӕм зарӕг, дам, нӕ хъӕуы, ӕмӕ, дам, куы бырсӕм, размӕ ӕддӕм нын ӕй нӕ хъару фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм, дам, ирон зарӕг у. Мӕ ус ныхӕсты фӕстӕ афтӕ йӕхӕдӕг ӕрцыди усхъуыды, ирӕттӕ размӕ. Фыццаджы фӕзынди ӕусы ныхас. Куыд алы адӕймагӕн, афтӕ алкӕд зарӕгӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд биографи. Зарӕг Ирӕтты размӕ фыст ӕрцыд 1995 азы 22 апрелы. Гуырдзыстон ӕнӕхъӕн ӕхсӕв Цхинвал ракетон артиллерийӕ куы ӕхстой, уӕд. Райсомӕй Чехойты Александр йӕ хӕстӕджыты бӕрӕггӕнӕг фӕцӕйцыд ныры Лужковы уынгыл. Харебаты Валдимӕ куы федта, уӕд ӕм радзырдта. Тыхджын обстрелы фӕстӕ ӕз рацыдтӕн горӕтмӕ. Мӕ афтӕ-иу зыдтон, ӕмӕ-иу памазылдан иуылдӕр хӕстӕ хиуӕттӕ чи сты, куыд мӕ бон уыди, афтӕмӕй. Сырсыди хӕзӕрхонӕн пырхи хо, ничи фӕсӕфи хо, ничи йедмӕ. Уыцы бон райсомӕй Чехойты Алик расисти хӕзӕрысмӕ, расӕхстонмӕ, бакодтон мӕ дуар сыхгӕдтон. Шалмӕ ныхӕстӕ нӕ ныффыссай. Азарыдтӕн ӕй, куыд у йӕ ритмика, йӕ тема, шӕуыл хъуамӕ уа. Дуар дӕгъӕлӕй сыхгӕдта мӕ дӕгъӕлӕй джиппы нывӕрдта. Мӕ загъта, как раз дам мӕ дӕ хызӕн адӕймаг хъуыди херын. Мӕ зын шы хабар у бамбарын кӕнын. Мӕнӕ дам ахӕм мелоди ныффыстон, мӕ дам хъуамӕ ахӕм зарӕг ныффыссӕм, кӕсы дам ашы зын рӕстӕджы нӕ лӕппутӕм сӕ куыд фӕзӕгъынц боевой дух фӕфидар кӕна. Мӕ дам хъуамӕ ахӕм ныхӕстӕ ныффыссай, кӕсы дам зӕрдӕйы ахъарой, мӕ дам нӕ лӕппуты иумиаг къордӕй знаджы ныхмӕ лӕууын кӕна, мӕ сӕмӕ уыдон не знӕгтӕ та хъусы зарӕгӕй тӕрсгӕ кӕной мӕ ризгӕ. Александр ирон ӕвзагыл зарджытӕн тексттӕ никуы фыста ӕмӕ нӕ разы кодта, алыхуызон ӕфсӕнттӕ кодта. Иронау ма афтӕ хорз нӕ фыссынц, зынаргъ зарӕг ныффыссын ӕй тыххӕй ӕмӕ уый взагӕй нӕ уыдзӕн, уый удӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕй рӕстӕг афтӕ домдта. Ӕмӕ нӕ лӕппутӕ хъуамӕ фехъуыстаиккой сӕхи мадӕлон ӕвзагыл, сӕхи райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Мӕ хивӕд афтӕ домдта рӕстӕг. Вадим гитарайыл цагъта патриотикон зарӕджы мелоди, цӕмӕй Александрӕн ӕнцондӕр фыссӕн уыдаид. Афтӕмӕй зарӕджы ныхӕстӕ ӕрцыдысты фыст. Цыдӕр ма джы нӕ фаг кодта, афтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, боевой кличӕн уыцы зарӕгы мидӕг йӕ тӕккӕ цӕджындз, йӕ сӕхджындзинад куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ же хевӕд райгуырди уыцы ныхӕстӕ, ирӕттӕ размӕ. Бужукӕн диссаджы мелодия мӕ аранжировкӕ сарӕзтон. Ӕмӕ уыцы хӕуыл фестӕм уыцы боны куыст. Мӕ бон уыди мӕхицӕн дӕр ныффыссын, фӕлӕ мӕ фӕндыдис ӕмӕ афтӕ тымбылгонд къорд къорд зарӕг, уый тыххӕй ӕмӕ зарӕгы автор Парпат дӕр уыди, уый тыххӕй ӕмӕ уый уый ӕрдомдта, уыди сӕ лӕппутӕ афтӕ зындзинӕдты мидӕг. Кӕддӕр генералиссимус Александр Суворов куыд загъта, зӕгъгӕ, цас тох вӕййы карздӕр, йӕ хӕстонтӕ та къаддӕр, уыйбӕрц зарӕг хъуамӕ уа хъӕрдӕрӕй. Афтӕмӕй блокадон Цхинвалы арӕзт ӕрцыд зарӕг Ирӕттӕ размӕ-йӕн премьерӕ. Цалдӕр боны фӕстӕ махӕн мӕнӕ уӕд обком хуынди, мӕнӕ хицауад кӕм бады, президент кӕм бады, уым дӕр бынийӕ стыр зал уыди, хӕйсы зал, ма баззади концертный залы, кӕми уыдысты концерттӕ. Ӕмӕ уым сарӕзтой фестивалгонд афтӕ концерт. Ӕмӕ фыццаг хатт Вадим азарыди уыцы концерты. Уыцы рӕстӕджы адӕм нӕ зивӕг кодтой концерттӕм. Тынг бирӕ байзаг сты любой зал, потому что хормаг уыдысты аивадӕй. Хӕст, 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 ӕхсӕвӕй, бонӕй ницы нӕ уыдтой, рухс нӕмӕй. Уыцы концерттӕ сыл иуылдӕр дизель баиу кодтой, мӕ уымӕй куыста аппаратура. Уый фӕстӕ цы нӕ ӕвзӕрдыстӕм, мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ай, дам, уыди мах гимн. Мах гимн нӕ уыди, алкӕй гимн дӕр уыди, иннӕтӕн дӕр ӕз навӕрут, афтӕ нӕ раст, раст нӕ сӕмӕ, дам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр ӕй. Стӕй зымӕг мӕнӕ ам мӕ газы размӕ рухс нӕ уыди, мит калы мӕ Аланчи уый кӕсӕйдӕр движок ӕрбахастон. Мемӕ нам баиу кодтам, как раз уыди афтӕ ногазон концерт. Мӕ уым фыццаг хатт азардтӕн, мӕ куыдӕй зӕгъон, ажиотаж нӕ, фӕлӕ афтӕ адӕмы, адӕмы зӕрдӕты сахста бынат. Мӕ абоны онг дӕр. Мӕнӕ ибон ам Мурат куы Гасситы, уый дӕр йӕ девиз у ирӕттӕ размӕ мӕнӕ мӕн ам фыццаг рингыл дӕр азардта. Концерты рӕстӕджы Цхинвалы цӕрджытӕй рахатӕн нӕ уыд ӕмӕ хӕстон уавӕрты кӕй уыдысты. Адӕмӕн хъуыст сӕ цины хъӕр, зарӕг ирӕттӕ размӕ хъусгӕйӕ. Нызусы концерты нӕ нӕ уыдтӕн, нӕ джыбо хаудтӕн, куыддӕр афтӕ рацыди. Фӕлӕ дыккаг бонмӕ базары федта Вадим Бужу кӕй зонӕм ӕви афтӕ. В общем, все. Махӕн дам нӕ хъуыддаг бынтондӕр нӕ зонын куыд уыди. Хамӕй фӕстӕмӕ дам, дӕ боны бынтондӕр ма сфыссай. Нӕдӕр ды нӕ раз махтам сӕ, уже рамбылдтам, уже зарӕгӕй. Шы шы хабар шы. Ды дам уый куы федтай, ну дам стӕсыди уым. Адӕм дам кӕугӕ кодтой, мӕ дам сӕхи скъуыдтой афтӕ сценӕмӕ. Ӕмӕ в общем, дӕ боны бынтондӕр дам Мигӕнӕн морай сӕ къухмӕ мохтам уже нӕ хъуыддаг, нӕ историяй сарӕзтам уыцы зарӕгӕй. Мӕ ма дыккаг бон дӕр уыцы концертӕн йӕ дыккаг хатт дӕр ӕвдыстой уыцы концерт. Мӕ ӕз уырдӕм басыдтӕн мӕ сӕрдӕмбалимӕ. Мӕ къух батасӕн дӕр нӕ уыди. Горӕты уже ахъӕр уайтагъд Бужук цыдӕр диссаджы зарӕг кӕй ныффыста, уый тыххӕй. Вадим. Ӕмӕ джы къух батыссӕн дӕр нӕ уыди, къух батыссы, ахӕм диссаг никуы федтон. Мӕ ма тыххӕйты кӕмдӕр афтӕ бабырыдыстӕм Мухтармӕ. Концерт байдыдта, бирӕ чидӕртӕ архайд истой, уым Ӕлборты Владимир дӕр уыди, уым Джанли Джиоев дӕр уыди, Плиты Мурат, бирӕ чидӕртӕ, фӕлӕ Вадим Харебов выступать кодта фӕстаг номерӕй. Ӕмӕ джы фӕстаг номерӕй ашы зарӕг азарыди. Мӕ сӕргӕсӕмӕ туй никуы ферох кӕнджын, уым сытӕ сыди. Шо мӕнӕ сырросты куы нал тыдтой уыцы къултӕ, уыцы хъӕрӕй мӕ уыцы эмоцитӕй, уый диссаг у. Ӕнусты размӕ тӕтӕр-монгол алантӕ паддзахадыл куы ӕрхъула кодтой, уӕд алантӕ стыр бӕрӕгбон сарӕзтой, цӕмӕй знаджы фыддӕрадӕн хъуыстаид сӕ цагъд ӕмӕ зард, ӕмӕ уымӕй ныхмӕлӕуджытӕн сӕ тых састаид. Ахӕм хъуыдыимӕ фыст ӕрцыд ацы патриотикон зарӕг дӕр. Зарджытӕ бирӕ дзӕбӕх зарджытӕ, фӕлӕ зарӕг уыди йӕ момент ӕмӕ йӕ бынаты рчахста. Хъуыди ус зарӕг. Хъуыди фӕсивӕды, хъуыди адӕмы, цӕмӕй фехъусой размӕ. Фӕстӕмӕ нӕй гӕнӕн. Фӕстийӕ Ирыстони. Мӕ куы ныуазӕм, бӕллӕх. 2000 азы онг горӕт хъайтар Цхинвалы хъахъхъӕнджытӕ сӕфтой сӕ хӕстон хӕлӕртты, хиуӕтты, ӕввахс адӕмы, фӕлӕ нӕ нымӕг кодта зарӕг ирӕттӕ размӕйы тыхджын хъӕлӕс. Уыцы зарӕг седьмой ӕвдӕм августы 2008 азы хам беспрерывно афтӕ цӕмӕй афтӕ куыд фӕзӕгъы чусы боевой дух лӕппутӕн фӕ фидардӕр кӕной. Ацы зарӕджы фӕрцы хӕстонтӕн ӕнцондӕр уыд канд тохы быдыр нӕ, фӕлӕ ма сын ӕххуыс кодта сӕ удварн хъахъхъӕнынӕн дӕр. Ирыстоны сӕрмӕ сау мигътӕ ныббадтысты. Иры лӕппутӕ слӕудысты иуылдӕр иумӕ. Ӕмӕ комӕй-коммӕ айхъуысти тохы хъӕр. Эй, лӕппутӕ, фидар фӕлӕуу! Фидар! Ай, Ирыстон! Горӕт фынӕй, иу змӕлӕг нӕй, ӕрбабырстой горӕтмӕ куыйтӕ. Хъуысы сӕрайӕн, ниуынц цӕмӕй махыл ӕрцӕуой фыдмитӕ. Худы лӕгмар, сысты мӕнгар, лидзынц ӕвдайау цӕссыгтӕ. Исчи ма ис, скӕнӕм фӕдис, судзынц нӕ горӕты уынгтӕ, уынгтӕ, уынгтӕ. Ирӕттӕ размӕ, хей, хей! Ирӕттӕ размӕ, хей, хей! Хей, бацӕ фезмӕл, хей, хей! Хъайтар, хъайтар, хъайтар! Гъеуӕд йӕ ӕрвыст ӕндӕрхуызон уыди. Фылдӕр же уыди, куыдӕй зӕгъон, удыхъӕр. Эрен та ӕрвыст у куыд уыди хабармӕ, абон размӕ хъуамӕ сӕм. Уый тыххӕй нӕ тох нӕ, фӕлӕ нӕ сӕрд хуыздӕр кӕнӕм, ууыл дӕр фидауы. Иннӕмӕй та ма рох кӕнӕм, цы уыди, уый. Йӕ кӕрон та афтӕ Иры фӕсивӕд систа тырыса ӕмӕ размӕ цӕуы рухсырдӕм. Абоны бон дӕр уыцы зарӕг куы фехъусынц лӕппутӕ дӕр бузныг зӕгъынц. Уыцы зарӕгӕн мын бузныг загъта мӕнӕн Гасситы Мурат дӕр, кӕсы дунеон чемпион у боксӕй, зӕгъгӕ, дам, мыз куы алкӕмӕй фылдӕр уыцы зарӕгмӕ хъусын, мӕ, дам, тренировкӕтӕ дӕр дӕр иу дӕр ивӕн байдыдта. Зарӕг ирӕттӕ размӕ цардмӕ фӕзынд нӕ адӕмы уӕззаудӕр рӕстӕджы. Бабыхста ӕмӕ сфӕлтӕрдта Ирыстоны хуссар хайы цӕрджытимӕ иумӕ. Хӕст рамбылдта горӕт хъайтар Цхинвалы хъахъхъӕнджытимӕ иумӕ ӕмӕ дарддӕр цӕры хӕдбар банымадгонд Хуссар Ирыстоны.